Langoy, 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 langoy. Langoy, dali. Langoy, yung pa, dali, yung pa. Langoy, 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 langoy. Ayaw. Ayaw magpagpag eh. Adi. Yan. 1, 2, 3. Bravo, bravo, Yan, ayan, bravo. ayan, ayan. Pagpag, dali. Ayan. Ayan. Pagpag, dali. Hindi lumulong. Pagpag, baby. Isa pa, dali. Isa pa, isa pa. Eh, come back here. Come back. Mami, Yan, come back. bapag. Ba't mo yun eh? Bapag, dali. Yan, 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 yan. Yan, yan, dali, yan, yan, yan. Bravo, gabi mo. Yung paa niya eh, ginagawa na kasi hirap na hirap siguro siyang galawin. Sino mo, Ginagalaw niya na, kaso na nahihirapan siya. Oh, more daw, Ninang. More pa. More pa, dali. More pa. 1, 2, oh, ito. 1, 2, dali, huwag mo inumin yung tubig ha. 1, pagpag, dali, pagpag. Bravo. Sige, kaya niya yan. Pagpag, yan, pagpag. Kamay lang kasi eh. Kampay muna daw. Bravo, Kore! Marunong na mag-floating. Kunyari siya lang mag-isa. Oo. Ah, Oh. Ay, asa gapi mo. Mami. Mami. bigat mo. Bigat ni Kore, oh. Dali.